Beli Sang Anoman beli. Liang keneh tiang beli nyak teka mai. Yan beli saja sayang kén tiang, diolas matiang jep tiang beli. Matiang tiang. Aba wigunan tiang idup. Nyama sing ada nu lega kén déwék tiangé. Matiang tiang. Swarga rasané pepineh tiangé. Yan beli nyak ngematiang tiang. Diolas matiang tiang beli. Ranten kung ada kalangan tu. Yan kita maperih lamakané aku mamejah kalangan tu. Pejah kamu. Kéwala yan sampun pejah kita sang apa mawarah Maruti Sakti. Sang apa mawarah Maruti Purusa. Sang apa mawarah Maruti Ksatria. Nista Maruti kaucap yan sida mamejah kalangan tu. Apan aku rumenget akadang sanak lawan kalangan tu. Ibunku Diah Anjani lawan bapanmu Kapiraja Subali, eka kawitannya. Iya matemahan manas tapa aku yan sida mamejah kalangan tu. Tuh. Pirengan Ratu pawacanan rakané Ratu Dané Sang Anoman. Adi, adi anggada I Déwa nyaman beliné adi. Yan jani adi nagih pang beli nyédang ragané déwané. Mati, mati adi mati. Kéwala disubané mati ban beli ragané déwané. Nyén ya nak ngraosang beli sakti. Nyén nak ngraosang beli wanén. Nyén nak ngraosang beli kasatria. Ada sing nak nyamatang. Nista beli raosang adi yan beli ngematiang ragané déwané. Apa mawinan? Wiréh beli nak inget biang beliné sugra Ida Diah Anjani kalawaning ajin déwané Sang Kapiraja Subali. Ida nak manyama tugel ento. Beli mamisan koné ajak adi raosanga. Dija ya beli raosanga melah, beli ngidang nyerih nyama. Nista beli raosanga adi, yan beli ngematiang ragané déwané. Tuh. Kéwala yayan pinih kadan ranten ku ayu kita manas tapa. Apan Kali Yuga kanang jagat, tan ana luihaken saking Mahodana. Tan waktan guna sura, pandita widagina, angayap ring Sang Dana Swara. Tuh. Yan dadi pangidih beliné da pesan I Déwa sebet. Né aliken gumi Kali Yuga adané adi. Yan gumi Kali Yuga ada sing luihin kapining pipisé. Ada sing luihin kapining arta branané. Pipis ba raosanga paling luih di guminé. Sandang sing bin raosang, kayang anakné nawang agama, kayang anakné nawang unduk, makejang suba nyeraka kapining nak liu ngelah pipis. Nakné ngelah pipis suba raosanga ratu raja di guminé. Apan Kali Yuga kanang jagat, Sang Hyang Swara mamurti ring gunang jagat kabéh. Lén kénto adi pang nawang, Kali Yuga guminé, Sang Hyang Swara mamurti di jagaté. Klan jani liu nak madueg-duegen ngomong, di radio, di televisi, di surat kabaré. Jeg ngomong, dadi tukang kritik komentator. Kéwala sujatinné ya nak mara bisa ngritik dogén, nglaksanang tondén karuan ya bisa. Adi lantas anggon beli nyama adi belog ngomong sing bisa, pipis ba nya sing ngelah. Ngelah lantas ba nya masalah buka jani. Budi ngalih pembela nyén nyak mélanin ba nya wak tria ngelah pipis. Yén nak liu ngelah pipis, ngelah masalah, selain ngidang ngalih pengacara pembela, nak ya ngelah mapipis anggoné mayah, adi nyén orin mélanin awaké. Klan beneh bisa dadi pelih, pelih bisa dadi beneh, wiréh pipis né ngomong. Da benya makangen diolas, da makangen ah. Mangké adilar kalaganto adilar, ayo kéné manas tapa aku, dumun kalaganto makalaran. Adilar, adilar kamu. Duh. Ulian beli sayang kapining adi. Da ngoyong dini nah diolas. Da benya ngaé sakit ati. Kadang awak mo, kadang joh awaké. Angganing cara maceki kartun adi bemet né. Kadang awak mo. Sukah ben beli. Yan adi belanan beli gumi bakat musuhang beli. Yan gumi belanan beli adi anggon beli nyama bakat musuhang beli. Cara taluh apit batu beli. Mo kadang awak, mo kadang mo. Tuh. Ratu. Singgih Kakya. Angayu bagia sirang ada wus ngarnga sojari kang kaka. Kéwala ngada natan menga. Apa dosan ulun ada? Apa dosan sira sirang ada? Jiwa pramana pinaka tatakan bangsa senang lega wondan ya kekene kang ketemu aduh. Ratu puntang panting, Ratu Indoyari. Beli, beli sang anoman beli. Amonto tiang liun ngelah nyama bojog. Sejaba beli gén nu inget manyama kén tiang. Gelahang bareng jelék tiang beli, tiang nak jelék né. Tiang jelék raos ngekén gumié. Kéwala tiang sing menyet amatra aselem kuku tiang sing menyet. Yan amonto baktin tiang ring Ida Betara Rama. Kadi rasa angkih tiang ngon tiang tatak bakti. Baktin tiang ring linggih Ida. Wiréh tiang nak masa mutang budi, mutang urip, uli cenik Ida meting-meting tiang. Yan amonto baktin tiang, tukal kéné tepuk tiang unduké beli. Tuh, Ratu. Ayo menangis, Rantenku, ayo menangis. Apan Kali Yuga kanang jagat tan ana singsal, tan ana patut. Sama-sama jaya nang jagat kabeh. Adilar, adilar kalaganto. Da benya nakonang beneh, nakonang pelih, nah, mo kadang awak mo. Nak gumi Kali Yuga, gumi maduk, cén kadén beneh, cén kadén pelih, nak makejang aku beneh. Yén sing kéto sing ada rebat, sing ada uyut. Mo kadang mo. Madak kasih Ida Sang Hyang Widi kapining beli, kapining adi. Lan jak jumunan buin manyama ditu. Wah, yan mangkana kaka. Mamuit, mamuit ranten mriki, mamuit, aduh. Ratu. Angan, angan titiang Ratu ring linggih dané. Tolén. Titiang Ratu. Kamu ada apa? Duh, saking alit titiang ngeman dané. Mangda sampunang dané mara nepuk jelék, tiang lantas kuik, lantas joh. Cara sesenggak nampah céléng, nampah penyu nyama. Magrudugan ngaku manyangum, ngaku sahabat. Mara jelék lantas ya puikin lantas. Dreda bakti titiang séda dadi tiang pang sareng padem sapunika manah titiang. Wah, yan mangkana tilar kamu. Nggih, titiang lungsur mapamit, Ratu. Nang, oké bareng, Nang, oké bareng. Ngoyong. Bareng. Ngoyong. Pang ada ngornguang menik ki jumah. Ngramang menik itu. Tuh, Nanang keluas joh, ben bidang Nanang melipat endo. Amat liang pisaga namparan menik ki sedang layu bunga doh. Jek no kowe gitu, muni unduk. Nanang, yan mula i mémé nik tresna kapining Nanang, ya diasun selat segara pitu. Sangkala nu tetep kukuh tresna ya jumah. Yan mula ya sing tresna kukupen kurenan jumah ya bakal selingkuh. Begitu. Au, lan. Lah yang gitu jalan iring-iring dané. Oh, Ratu, Ratu sang ada titiang iring sapamargin Ratu. Jalan. Lanang jalan merdah. Lanang merdah. Nang merdah. Nang merdah. Tualen, ayo kita parang tualen ngada dusta iki. Lamakane kamu tan parang dusta. Pemantuk kamu, pemantuk, ayo parang. Duh. Dados Ratu Mawacana sapunika ring sikian titiang. Paman tualen mulih, paman mulih do paman bareng. Tiang nak jelék né paman. Pang da nyén paman bareng kena jelék tiangé. Tuh. Dreda bakti titiang ring linggih Ratu. Séda titiang pang sareng padem. Duaning titiang uning Ratu pageh nglarang darmaning urip Ratu. Wah, yén mangkana lah pepareng tualen ngiring-ngiring dabdabang, Ratu, dabdabang. Bapa, kapi raja swaliring ni bapa lungguh, menawi natan maha kang anak mas tapa iki. Duh. Aji, aji Sang Kapi Raja Subali, aji ring dija aji malungguh. Da nak séda gén élingné. Cinganah titiang mangguh kasangsaran. Uli alit titiang kalin aji séda. Di benangan tiang nepuk nyeléh da nak aji engsap kén tiang. Inget nah tiang aji tok alat. Luasan pejah sirang ada bareng iki aduh. Iratu nak stres niki. Eng, jeg ratu jeg manting-manting raga ring batu aé. Mirip sing angen kén angkih, kén sing angen kén jiwa. Eng, ben nyayangan angkih uli cenik. Di suba gedé mirip sing majiji kéténg angkihné. Cinganah titiang tua ring ungkur nganti gépé pada titiang nutug ratu. Ulian baktin titiangé. Tekaning teka ratu sing sayang kén angkih kan. Sira ratu panak nang kocong ratu. Kadén Resi Subali ratu madué putra waé. Né madué Aji Pancasona. Kakiang ratu nyén Bagawan Gotama. Nak maraga luwih catur wéda ngebak dianggon sirane ida waé. Tungujang nak maraga luwih ngelah panak bikul ci ratu kéné. Eng. Pedalem nak tiang tua nutug. Aji tiang tua, angsah-angsahan tiang nutug ratu. Ulian sayang tiang, ulian baktin tiang ring ratu. Mara nepuk unduk muné ratu bongolas carya kal nyedang raga. Gegending idup sai ja tiang matur. Da kedék ngakak manepuk liang, da sedih kingking manepuk sebet. Liang sebet aget lacur suka duka rapati nak mula makelit di awake. Duh. Duh, alenak samua kena ngado iki sing sah sira ngado. Ampun Ratu ngangen atur tiange. Ulian baktin tiange, ulian sayang tiange ring Ratu. Pang kantun Ratu nyeneng pang wenten ring titiang. Pang wenten tolih titiang, pang wenten tohen tiang. Ajiang nak baktin tiang ring ungkur wau tiang tua kene. Ulian sayang tiang ring Ratu. Banget titiang lungsur ring Ratu, pang kantun Ratu nyeneng pang wenten ring titiang. Sampun abes las kenten kenangkihan. Mamarga Ratu, mamarga, mamarga, sampun malih mulih ungkur. Sesaktin-saktin dewa nu saktin Sang Hyang Titah. Sang Hyang Titah paling sakti di jagate. Yen sampun titah bakal mati, yadiastun magedong batusan, jeg alih ken mati. Sampun ngulah pati, sampun ngalih padem, dados nep-nep namu-namu reokas, tilebok ring kawah jambange. Mamarga Ratu, titiang ngiring semargin Ratu, titiang ten ja bakal joh, yadiastun tiang tua uli tua tiang kal nutug Ratu, jeg mamarga, mamarga. Wah, yan mangkana sedera dolen ngiring-ngiring dabdabang Ratu, dabdabang Ratu. Uri wesama kadia. Tan pawarnaning lampah sira wira ngada. Amurang-murang lampah madyaning awan. Nangakenia. Rumuhun punang tatua carita. Ya iya caritane kena mangke oneng-oneng Setra Gandamayu. Wateking buta buti, kala-kali dunuja prasama. Sisiane Hyang Gobrawi sada kali. Aduh, purwaning punang tatua carita. Waduh. Mai, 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 mai. Rep sirep. Buta butiak. Ngalila cicing. Wéh. Wéh, pada sambeh. Aning sitra. Wéh. Prasama. Para rencang prasama merangke-merangke, mula dolang dadahan. Béh. Béh, aning setra, béh, ngalila cita, ngalih pepanganan, béh. Ring ndi kita lén? Dija kadén sampun riki aba kén batis, Ratu. Sampun peteng gumi wénten kagumuk-gumuk niki tuh. Wah, angayu Bageng Ado. Lédang, Ratu. Aning setra Gan Mayu. Ring sema niki. Yo. Moga-mogi mijil sareng gumitak-gumitit, liak samar gamang prasama. Lama kekedah sareng Ado. Éh, buta buti kala-kali liak samar gamang merangke tadang Ado. Ratu nak stres niki. Jeg telah isin sema obat abit Ratu. Tuh, merdah kija ya né tuh. Aduh, makutang ya. Kena. Nggih. Semonot. Ci ngujangin, nanang ngujangin jakin sema. Nyén ci nggih. Ngawag tuh. Tapi nyawa jadi gitu. Kuda jerang nanang nyayangan angkih ke nanai. Suatu saat nanang bakal mati, mai ke sema tidur panjang. Tujang ia mati. Kudang juta cing lah utang di bank dah. Dek las tu ciken angkihan. Nanang aji suba tua dua bok nauban kene. Gigi suba pawah nu nanang makita idup tu. Liang sebat agat lacur bo tawang nanang ne. Luung jelek bo kerasang. Ci lantas anggo nanang panah. Dojo gegel, dojo kuranan gegelan sing ten bo ci ngandeng tepuk nanang. Nganti keles caling cele debo ngantiang ci nganten sing nganten-nganten ci kene. Panglima muda-mudi masalin buku-buku panglima adan ci nu gen mengah ditu. Tengah wae. Tuh, polin ci negak di sema tu. Mémén ci kéngkén ya kabarné jumahné tu. Kenu kan tu. Man, doakan aku, Man. Duh, selamat, selamat, selamat. Tuh. Gisi bangkiang nana dah. Uriwut samang kanu bijil. Sahananing buta putih. Wah. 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 Apa né dah? Ana boset bang dateng mriki. Waduh, bojog barak teka mai kéto betné to. Ana manusa badeng kotor cepol mriki. Wadah nana bareng nah di absén ya, eh. Engkén nyén to. Pejah, pejah. Wah, mangké panganan-panganan tang boset. Wah, wah, wah. Agliuh. Waduh, tan sida, tan sida, sakti temen, katos, katos ya. Waduh, wong juga tan sida. Wah, lah pemantuké, nyar peloyang Hyang Betari mangké. Wah, sida, sida. Betari! Uriwa samangkana mijil Hyang Durga Bhairawi tansah angujilakan karsananing geni arap-arap, angeseng sirang barita maju. Agliuh! Uriwa samangkana mijil Hyang Durga Bhairawi, ané kunang sétra Gandamayu. Waduh. Anakku Wirangada Kalaganto. Lén cahya Ratu. Cening, cening Sang Ngada Widéwa cening sapunika. Aywa manas tapa mémé nara pawanéh Hyang Durga Bhairawi mijil ané kunang sétra Gandamayu. Da Widéwa jejeh mémé sing ada lén Hyang Durga Bhairawi ning wasang-wasi semané pang cening nawang. Mémé sampun weruh kita nemu manas tapa ning kunang Ayodya Raja. Da Widéwa nutur kapining mémé, mémé suba nawang Widéwa kena pakéweh itu di gumi Ayodya. Nawa sura pinaka dusta, sing ada lén cening nawa sura pinaka corah. Makiat mémé asung kerta weruh lawan Kalaganta. Sawiréh kita pageh anglaraken kunang kadarmaning urip. Jani ulian Déwa pageh nglarang kapatut di guminé. Metu sing sida mémé bakal ngamatiang Déwa, metu lebar krodan méméné bani Déwa, ulian patut Déwa ngranaang. Mangké mémé asung kerta wara nugraha lawan Kalaganta. Né jani mémé kal suéca kapining ragané Déwa né cening. Pamantu kita ané ngayodya raja, rogakena kanang jagat kabéh. Kéwala, aywa kita matem marupa kanang raksasa rupa mangké teguh sakti tan paingan-ingan. Sawitaning mémé asung kerta wara nugraha. Jani mémé Déwa utus mémé buin mawali ka gumi Yodya, uwugang guminé. Kéwala da Déwa marupa bojog. Raksasa rupané Déwa jani teguh sakti tan paingan-ingan, wiréh méméné suéca kapining Déwa. Mangkana anakku mangkana. Nah, kéto cening kéto. Singgih, Hyang-hyanging Betarian tukud samangkana. Tulusakena sih bedalawan sira ngada. Yatna Kalaganta. Singgih. Om anugraha manwarem Déwa Data nugraham yarcanam sarwa janam. Pamantu Kalaganta. Titiang punak dané gini kéné. Bareng nak titiang siki. Pang naenin titiang dados raksasa. Kéwanten sampun raksasa kiri, pang betul-betul Yahud lah. Yatna Kalaganta. Inggih, Ratu Belut. Sampun kaya Anjasmara niki. Apa ké kerupan budak TV? Pamantu. Inggih, Ratu. Titiang, titiang. Taler picayang, picayang. Pang nana dosa rakasa, durusang, durusang. Yatna kan ada. Iya. Pemantu kan ada. Iya, titiang suud pamit. Ahu, ahu, ahu. Tain belék aku, aku. Moné laman tu laman jenglék, mut laman naung aku, aku. Engké naé. Méh. Méh wong kolong né. Lumaku. Pemenang kéto. Majalan. Jawabné. Sadéra. Oh, yan lumaku, sadéra. Ahu, ahu. Lumaku. Sadéra. Sangapa dasa nama? Sadéra. Léklék sadéra, eh. Jak uyak sadéra. Nyén adané? Oh, kéto jak. Jawabné. Wong rakasa bergolo. Oh, ji monto kan. Au. Ahu, ahu. Lumaku. Sadéra. Sangapa dasa nama? Ngong raksasa gigolo. Léklék gigolo, eh. Gigolo. Apa tu? Ngong raksasa bergolo. Kadénang raksasa gigolo. Kéné jeneng gigolo, melaib tu rasa. Kéné baté, yén ada nak matakon sing idang nyautin jak antem pamaluan. Urusan belakang. Oh kéto, aolan. Kira-kira titiang. Mangké sira tuan tubi praya ngwajilaken sananing buta buti kala-kala. Tenuja, sawitaning Hyang Durga sih lawan sira ulun. Né mangkin sampun jak pesuan rakasa-rakasa sami, né saksi-saksi, pang jak wug guminé yo, wah, yatna. Tonton, ngene-ngene dadaman. Anggrek kapakan kunang japa mantra sidi semak wak bajra. Agelas. Tolih nanang rakasa laman punyan-punyan kepuh Déwa Ratu. Adén ti dané gén bisa. Nanang bisa. Sing ajum sing nanang tuh. Tolih nah. Taén pok. Mantra apa awak lewat sekarang? Do tolih mantrané, yang penting kan hasilnya kéngkén ti. Tapi naé mantra sing masil kéngkén. Mimih, mimih. Tuh keras EC tuh. Ronen super Yahud tuh. Boleh nah. En pang tawang. Om palem bayem ya namah betek basang. Mamam kena nyo. Do tolih mantra, yang penting kan hasil kéngkéné. Yén sing nyak nadi duci kedék nyén. Kéngkéné. Né super Yahud né. Ya. Klek-klek katak pesu. Beli ben nyemak mantra, eh. Mantran katak aja mah. Dong orang super Yahud gén bau. Orang beli ben nyemak mantra ben klesit beli lain hasilné. Ben mani jak mantran ceweknya nalih nah. Nah, ci penyilap no nyang dengan. Lan, lan. Apa né? Raga bejelekné bin jelek po. Pepineh ci rusak, jati sebat, madak ci pangancok-ancok. Stop! Mekap! Inggih. Wéh, saktin bungut. Yén kéné jeg padang galak aba. Yang kéné, apa yang kén cang paling ngalih Mélem, bin bypass alih sing ada, bin alun-alun ngalih ada kampus alih sing ada. Tinggal aku. Tuh ada nak cenik kentel ya raksasa yén gamang yén apa tuh jeg uyut ya. Yang kéné pada, jelakon tuh matan sengat baong gunung mu tebal tuh. Cak-cak nasi gitu ya. Nyén kéto. Tuh, manu cenik tuh, ada yang tak cang das tuh, das tuh begebuk cang yo. Ban Mélem ke cang, cang ngebuk cang pelih. Mélem sing main lawan semani cang kemong lawan oyong. Cang kemong lawan oyong, kakok kemong. Kadung-kadung tuman kadung bani-bani kepin ngali yo gedé ngurah udah lepang. Kecak-cak nasian. Bungut ci gedé jadi semat, madak ci pang wag. Makan. Wéh, bungut sakti. Tepuk yo di bypass, tepuk yo. Tepuk san. Aduh. Harus saktin lemo tepuk dan lemo yang gamang yang memedi tu. Aduh, orang suba ketong ngoyong, jeg batis enu kena agresif batis ancog-ancog. Suba won ancog-ancog jeg enu kena ya tu. Tu pasti ngaba ilmu hipnotis tu. Tuh, ada orang di gumi nak engkén ada tu. Hah? Kal pawe nu kéné nah. Tapi melahan ngaba bungut né. Pang da nutur timpal kan bisa cerobaan polé kulit pakidin anggo ngonde awak sing ada tu. Pang da bungut nang usak nyén. Melahan dék bungut né. Nawegang titiang ring ragaé, mangda sampun nyentiang iwang. Raga puniki sapa sira pesengne? Ah, uh, ah, uh, sadéra. Raga niki kakija niki? Ngong raksasa bergulung. Engkén. Nawegang tiang niki, mangda sampun tiang iwang, raga puniki sapa sira pesengne? Ah, uh, ah, uh, sadéra. Raga kija niki? Ngong raksasa bergulung. Nggih, tiang encah lu, Dik. Banyak tu sadéra bergulung. Kemekliang melaib. Merduak ya, Dik. Bulan 4 nyaplir. Sadéra bergulung. Terus tu kan. Tapi kan ada cenik sik, gedé sik tu. Nu cenik tu tetep di cunguhné misi bola pingpong. Pasti ada sesuatu dan lain hal nih. Ya, ini harus lengkap. Sama kendiri masing-masing nih. Yang pidan aman gumi, mara bangun penek lima, merdeka, Petran, tu. Kena tilu neken, tu, ada. Musik bersama merangké, merangké, kalah kado merangké. Wah. Bersama makan. Yatna dusta majik, bro. Raksasa Kalaganta, karura-kara rupanmu. Yatiki nala tetanya lawan Kalaganta. Sang apa kita? Muang apa parujanan matang kéné? Wah, lamakané aku mau duka. Besit. Besit. Minggir-minggir Kalaganta, ayo kuéh larasanta. Ring ni sirang legawa, ring ni patih Nawasura. Pejah, pejah, pejahan di tuan tu. Cangkah cumangkah Kalaganta mojar maperih pada rangsil legawa. Yatiki nara dogéng mati tan tresna jiwa tan mundur setapak. Saling ke kita raksasa curi muri. Cangkah cumangkah pramana luar sarang legawa. Tandang laranu buyut. Patuh sakit lima apa? Raksasa apa sakti karura-kara? Kasor kanang boset sedaya. Pah, ngada teka beneh sakti yang mundur aku. Kenapa? Ngada ika, ya. Aduh, beneh sakit lima nyak tak mundur aku. Kenapa? Ngada ika, ya. Ah, bak yulon nulih banat ya. Ngada ika, ya. Aduh, mundur aku, mundur, aduh. Bungut. Ada sing orang apa? Cek macelep bungut cek di lon kakaongan di. Cek kira di lon kakaongan di. Duh, nak pedih obok tu. Bojog tu ngojong apa telepon genggam. Bojog apa ngapa telepon genggam? Udah telah timpal brik-brik itu suara berantai tu. Oh, ibadah. Ni kan nyongkok bojog ai. Jangan loh. Waduh, pasang tabik Patih Nawasura. Tulung ikang boset iki. Sakti temen tan sipi. Aduh, tulung, tulung aku, aduh. Nawasura mangkat ane unang ranang gandum. Oh. Lawan, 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 lawan. Sabilang peteng beli setata mangayalan iluh, iluh sari. Kene. Gering tu ada sing macam apa, berapa cecek bilang peteng. Magending ya, janji. Kan manusia magending. Matiang. Matiang. Apa matian? Raksasa, yang idang matiang raksasa man pis satus. Terus apa? Terus ali. Hane orang cingen. Pengumum beli banjar, matiang raksasa man pis satus tali. Hane mang pis nyen. Di ngawang. Cici, cici, ngujanya magai sing tawang ci. Muji lepung penggang muji matiang raksasa tu, aor raksasa mati ci bangkau. Han ngaben pling sing mulas juta cin lan pis tu, ngalih pis satus tali bin kuda cinoro. Ngut cine. Cimane politik ci. Apakah harga diri ci tu maji satus tali? Apa ci ngelapis satus tali, men ci sing bisa ngatur ke wah. Yang penting pengaturan. Kengken carane ngatur. Makane ci maca buku agama, cek apa-apa ada cek ngono galeng buku agama, cek baca buku agama apa-apa tu. Begamoe mungguh pa catur purusartha pa dharma artha kama moksa. Maksud kita? Ancing lapis satus tali. Lapis satus tali. 30 tali. 30 tali. Hangon dharma. Dharmae kewajiban. Contone, amun cing lak panak sekolahin panak cita kewajiban tu. Amun cing lak kuran mara bangun bang belen dapur kewajiban tu. Setok 30. Bin 30. Bin 30. Angon kama. Kamae kesenangan pribadi. Apa demen cie? Aduh jalanan. Setok 30. Delek-lek ke satus norok ngutingen. 30 dharma, 30 kama. Tangasane tabung untuk hari esok. Ngencelmu ciweh. Makan di buku tu mungguh sedana sedaning dharma, sedana sedaning kama, sedana sedaning arta. Ngerti ci? Ngerti. Ngerti ci? 30 dharma, 30 kama, tangasa tabung. Ngerti? Ngerti. Bibi ulian ci telun bedawang tu. Ngerti? Ngerti. Ane sing ci ngerti, pis satus tali di jo tekane. Tuh, asing ngerti. Kan ngedum 30, tangasa, ngerti. Uyang-uyang nasa ban Cina. Bedané. Yén kéné té pocol ci melajah masenti né. Ditu. Makawin, makawin di awak ci suluh kakawin. Banyak, banyak, banyak santi, banyak damai. Di kekawiné? Mungguh apa? Utsaha talarapana. Artiné? Hidup ciné harus punya usaha. Tidak boleh berpangku tangan hidup ciné. Oh, ci harus tekun, kun, kun. Ci sing tekun ci. Di kéto. Bin dadi tukang, bin tukang pajak, bin tukang borong, bin tukang parkir. Lagai jemaah ci gaé-gaé sing pragat, bin dadi guru, bin tukang, lagai jemaah ci gaé pragat sing gaé. Baru tepuk ci tabia malu ci nadak mau tabia, lima buah tabia ci mudah tabia. Pang nyak berhasil. Tekun, kun, kun. Wah, apa tekun, wah? Ci, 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 ujang ci bisa. Wah, bisa ngukir. Ngukir ci. Apa ukir? Paras ukir, kayu ukir. Yén mapragat? Adep. Né meli nyén? Adi gaé kan? Layah basah kenampalan paras ya, mah. Adi kebut-kebut nah, saban Cina. Beda ci belog né. Belog, wah. Belog sing ci sing ngerti kan pemikiran saya, wé. Belog. Belog. Mak harus ci melajah. Nara anamitra angluwihaken wara guna rumuhun. Apa artiné? Tidak ada sahabat yang melebihi daripada pengetahuan. Pengetahuan itu sahabat utama. Kejarlah pengetahuan itu. Patut né? Ci harus melajah. Melajah, wah. Ija melajah. Ija melajah. Si guru. Maya. Ada guru gratis, punya ada guru gratis. Wah, ada yang lah pipis apa ngon maya? Dakin gigi. Adi ngeruwet-ngeruwet men ci masalahna. Bedayan kéné ci gelem né. Gelem wané? Gelem ci, sing ngaji sing ngerti, otak ci sing jalan. Gelem. Gelem. Banyak segar. Ubah dan. Kija. Ke dokter. Maya. Nenen malu céng wa ngerti ké kena ciné ngerti wa. Nyet ci nulungun wa neng suksema wa. Nyet ci mengentaskan wa dari kemiskin wa brek wa ber thank you very much kan ci. Bungut ya. Kalau ci nulungun wa tidak memenuhi sasaran. Tadi gitu. Yan wa bedak, iya bang, yan seduk nasi, yan kiap galeng wa bang. Men ci. Wa penting sing kén tutur agama. Coba wa tutur. Ané penting ci. Pis. Pis wa bang. Yan bebang ci wa pis wa aja ngedum 30, tangasa. Elah wa tutur bang ci wa entut ci dum wa. Oh. Adi degering tuh di lengah banyar ci ngampen ci didian sini. Bener bang gitu. Tugas pemilihan capres nyén pilih ci. Iya, ci jomong ci. Capres. Tuh waé inget tuh orang waé. Kéngkén wang orang nu sing inget-inget. Luber. Luber? Langsung umum bebas rahasia. Langsung. Ci langsung ke TPS nyoblos tidak boleh diperantarakan. Umum. Ajak makejang milih 17 tahun ke atas. Bebas. Apa nyet ci milih orang lain tak boleh memaksa. Rahasia. Orang lain tak boleh tahu. Foto. Luber langsung umum bebas rahasia. Ci nyén pilih ci. Wa golput. Kan hak tuh kebebasan. Kecin lé. Pilih tuh sing. Man keliru. Melen pilih jak keliru. Melenan. Yén pilih hukum ci ngenon. Keliru. Dadi benin. Maksud yé? Amen ci sing bareng milih pada saat pemilihan umum, suatu saat terbentuk atau terpilih seorang presiden atau apakah, pada saat dia memimpin melakukan kesalahan dan lain sebagainya, ci sing adi protes. Dia gitu. Ci tidak bareng milih, berarti tidak ikut memiliki. Pang ci berarti bareng protes, maka ikutilah, barenglah ci memilih, itu kewajiban ci sebagai warga negara. Demen ba ci andup né. Demen sing. Ini demen. Demen sing andup né. Ibi bo liwat di wang andup né nimpal kepuk cicing. Makan tuh ci, saya orang ci, zaman globalisasi melajah lah ci. Mororin melajah, ya, ada apa? Ada apa pikir né? Pocol tuh hidup Betara ngomong ci lengar. Keren sih ngomong ngawak gitu kan Betara ngomong ci lengar, ada artin lengar gitu. Apa artin lengar wané, Céng? Artin lengar itu dapat dibagi menjadi tiga. Dom ci telu, nah, swipe. Peto ci, peto, dom telu, dom telu. Artinya lengar bagian depan, bagian atas, bagian belakang. Yén lengar bagian depan, artinya ci IQ tinggi, pengetahuan luas, ci pinter. Asal wa dueg, pasti di malu lengar. Amun lengar di duur né, opersek ilmu mental tinggi, bagian cewek kuat. Amen lengar di duréné, ayan-ayanan. Wah, bukonyo lengar si stres. Ngujang wah stres, ngitungan telung dasi, tangasi. Stres ci. Makanya pang da ci stres. Kéngkén carané? Berhentilah ci membanding-bandingkan diri ci dengan orang lain. Berhenti membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Positive thinking lah ci. Olahraga selalu, selalu. Méh nyangket ketan ci nah. Ngerti to? Belajarlah ci, tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Da dadi apa pikirné? Sebab zaman globalisasi, kebutuhan hidup semakin kompleks. Oh, yan butuh hidup kompleks. Ing patakon benar-benar né. Kéné. Kebutuhan hidup semakin kompleks, artinya kepentingan hidup, keperluan hidup jani semakin kéweh. Semakin liu, makanya ci harus maju, pemikiran ci harus luas. Pang ci bisa membaca situasi zaman. Sebab hidup jani to makan yang penting to, liu kebutuhan to, primer, sekunder, dan lain sebagainya. Makan primer, sekunder, Profesor? Legener, ah. Kéto pang ci nawang to, penting hidup pang ci nawang to. Nak kéweh da ci itu merotes dan unjuk rasa kan, berpikirlah ci. Oh, berpikir pang bisa ci médan cén beneh, cén pelih. Pang ngerti to, anggon otak ci, ci betara ci bab, kén betara ci bab pikir, anggon berpikir, pang ngelah ci wiwéka. Wiwéka to ci pang bisa nimbang-nimbang né cén beneh, né cén pelih. Apa buin ci berpikir, harus pikiran intelek, harus maju ci. Begitu? Gitu. Ci pedih né. Sing ja pedih apa kena luung munyi dong jelék. Kena luung ngurin ci, sebab sing inget bersahabat dengan ci. Ngerti gitu. Tapi sing dadi otak kan tinggi, sing dadi pengetahuan kan tinggi. Bahwa ingatan moral, iman harus bagus. Moral dan iman itu harus sejajar. Anggané cara gas dan rem. Kereng ci ngajak gas boleh, tapi ingatlah rem supaya jangan blong. Setinggi-tinggi ci nuntut ilmu, pinter ci, iman harus bagus. Kamu iman sing bagus, kadang kala kepengetahuan, kebisaan itu kadang kala merugikan orang lain. Bom gaé ci kepluk ci di Kuta. Bangka timpal karena iman sing bagus, ngerasa ci agama. Iman sing bagus. Tidak ada agama yang mengajarkan orang untuk membunuh. Tidak ada satu agama pun yang mengajarkan orang untuk membunuh. Kalau ada agama yang mengajarkan orang untuk membunuh, itu agama itulah sesat. Méh, ka melepuk bungut ci Pesu Anus nah. Kadangkala agama dijadikan kedok oleh penjahat untuk bersembunyi. Makanya berpikir gitu. Ngawag-ngawag to. Makanya pengetahuan dan moral harus bagus. Maka orang kuliah untuk apa? Untuk apa? Untuk membentuk mahasiswa atau sarjana yang sujana. Sarjana pinter dengan disiplin ilmunya. Sujana bermoral, beriman yang bagus. Ngerti itu. Karena ci ngawag-ngawag dua ping ulang kali, ulang kali dua galuh belajar kan lemeng dua bel. Ngerti itu. Puntul ci otak kena bubul kena otak ci. Sing ci bisa-bisa apa? Belum ini dengar ci bisa. Nak kéweh dadi pemimpin. Kadangkala raga hidup ini selalu dihadapkan pada dua masalah yang sulit untuk dipilih. Adéng-adéng, nak bungut inget cara sepur sing ngerti waé. Iraga hidup selalu dihadapkan kepada dua masalah yang sulit untuk dipilih. Contoh nah wa bang pang énggal wa ngerti. Da nak nu ruwet-ruwet. Pang da mapelut lengar waé. Contohné, umpamané ci ka tukadé. Boleh. Yén ci manus, yén ci ngujang ka tukadé. Nganteg ka tukadé. Nepuk ci lelipi ngamah katak. Kuwét-kuwét katak ngidih tulung ci. Apa yang ci lakukan? Nyemak ka gitik, lanteg lipi pang buung ngamah katak. Artiné to lipi to pang cap cai amahé. To lipi to mulek katak amahé. Pin amah katak. To kuwét-kuwét ngidih tulung ci. Dadi contohné ruwet bang ci waé. Contoh di sekitar ci, ba ci sing ngidang memecahkan ci di luar kepala ci to nyén. Dalam pemerintahan juga demikian. Éngkén. Dokter mengatakan, pora dokteré, merokok dapat menyebabkan stroke, hipotensi tinggi, kelainan janin, dan lain sebagainya. Maka janganlah merokok. Matikan rokok Anda atau Anda dimatikan oleh rokok. Yang ngomong dokter ya. Sekarang pemerintah. Gén. Kalau pabrik rokok di-stop, berapa hektar petani tembakau to, pertanian to bangkrut? Kudang petani gulung tikar, kudang karyawan yang menganggur, berapa juta miliar Devisa negara yang berkurang. Pikir to. Oh, ruwet masih téh. Ada naluh to ruwet masih. Apa yang dilakukan oleh pemerintah? Apa yang dilakukan oleh pemerintah? Kadangkala pemerintah mengeluarkan kebijaksanaan yang gamang. Artiné? Roko ja gaé, peringat ja jin ditu. Terserah ci, nyén ci ngleklék, nyén ci sing. Ci jadi memilih to. Pang nyidang pikir. Makané otak ci harus asah, harus melajah ci, pang bisa ci milih. Dua pilihan yang sulit dipilih, pang ci bisa, amun ci belog ci gila seken jamané. Ngerti ci? Pang maju pemikiran ci to, makané ci harus melajah to, tuntutlah ilmu to. Da ja S1, S16 alih. Ngomong benar to. Nya benar, nya sing kéto orang kéto pesun to. Punya to, apa to? Nah, apa kéto tepuk tangan kéto. Nyén to? Nawa Sura to, dan to. Inan koruptor to. Lemo sing lén puas to. To, pang kuda kan tunung gonong tapi sin baon to. Pok. Pis bulog sin to. Yo bang klek pis bulog to, beten ke anu pengadilan adén to masuk. Engkén? Bebas. Engkén bebas? To Nawa Sura dadi hakim to, kongkalikong to bareng léklék didik to. Makané bebas to. Di Nawa Sura masuk penjara, penjara ada orang ci. Engkén? Kasur empuk, misi TV, misi HP, internet, bahkan misi cewek. Yén wajo ke penjara, di tai jijangé. Melénan tongot. Melénan, melénan to melénan. Ujang melénan? Kadangkala hukum itu cara sau, cara pencar. Ujang itu? Nyalian lilin tes teka, jukkan penjara, jukkan sau. Bulan Agung teka, uwug pencaré. Oh, kéto. Itu. Kaci bani ngomong kéto? Ih, kenyataan kan, ngomong ci yang real. Saya tidak takut membilang hitam kalau memang betul itu hitam, dan jangan takut membilang itu putih kalau memang itu betul itu putih. Jangan takut. Oh, kéto. Kéto. Nang cipung doang, cipung. Makané ci, apa buin jani gumi bebas ngomong apa nyet ngomong di. Nah, zaman demokrasi itu raos ngapa orang bebas di. Adi itu. Nak ningal sing ada. Kan gumi pidan malu to. Macam-macam gumi, ada orde lama, orde baru, orde reformasi. Men jani? Orde ordon. En malu to, beli ngomong jo, beli ngomong jo, jar kerengkeng. Men jani? Apa, ada nak ngejuk? Ada ningahan. Ingat, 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 to, makané to. Itu, begitulah, begitu to. Itulah zaman to. Fenomena ci milih. Kén beneh, kén pelih? Karuan sudah beneh pelih, ci milih to kerjaan ci pikir-pikir jumah to. Kén beneh, kén pelih to pikir to, apa saja, apa saja. Saya cuma melihatkan fenomena apa gitulah kejadian sekarang to. Ci mikir to, kén beneh, kén pelih. Ci mikir to kerjaan ci. Mesti beno pelut lengar mikir jumah to. Daripada memikir, oh, toleh, ces, tut, ces, tut, ces, tut, oh, Nawa Sura berangkat, tut, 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 jaya keluar. Raksasa. Wah. Waduh, sakti tan sipi kanang rasa. Aduh, munguratku, aduh, aduh, aduh. Kadiang apa Patih Nawa Sura? Waduh, Sri Narendra. Sakti temen kanang raksasa. Tan sida patih amejah. Minta salawara iki tulungakena, tulungakena. Yan mangkana amit kunang geni asra. Waduh, sadéra, sadéra. Raksasa. Kéwala tali magigi. Salawara ilang legawa, geni asra iki pejah kamu geseng. Waduh. Yah! Dadi mawalik kanang salawara, mamejah ya niki Patih Nawasura. Éh, raksasa Kalaganta, marangké kita sang apa tu Kalaganta? Waduh. Sri Naréndra, kéwala tonton iki. Holios. Waduh. Waduh, Bali Temaja, Kalaganta aksama kena di tuanta yayatiki. Tuku Kalaganta ngamuk anak Darma Sadu yan tan mangkana tan mawalik kanang salwara. Aksama kena ngada yayatiki tuanta singsayan kunang dana. Tuh. Cening, cening sang ngada i déwa pelih, ban aji niwakeng dana. Ada unduk déwa né pawakan patut katibén dana. Né maka ciri nawa sura sorah, yén sing kéto tungujang mabalik geni asrané. Wiréh geni asra to setata ngamatiang anakné mula maraga corah. Pelih ban malaksana, pelih ban matingkah nunas pangampura pukudan ngelahang. Né mula patut sang apa makarma sarwala sinah ya masedana sarwala, sang apa makarma sarwala sinah ya masedana sarwayu. Pelih ban nyatwa, pelih ban munyi nunas pangampura, kénten taler ring ida dané titiang sareng sami riki. Titiang lungsur mapamit, menawi kirang langkung antuk matur nunas geng rena sinampura, menawi wénten sandang duduk, iring duduk né kaon ngiring kutang riki sampun bakta mudal ngiring-ngiring rereh genah suang-suang ing dagabang.